Be strong in the Lord and in his mighty word. Haleluya. Sanap strong insait long God bilong yu, na wantaim strong long tok bilong en. Strong long tok bilong en. So bai yumi lukluk long dispela. Mi kisim sampela scripture. Mi kisim sampela scripture we sampela em common scripture mi save preachim pastaim i go pinis. Tasol mi laik kisim sampela mit insait gen long dispela tok, long kam long harim bilong yumi long dispela moning. Sampela tok, sampela ol promises bilong God. Tok bilong God, sapos yumi lukluk go long Old Testament, toktok bilong God em i sa kam tru long ol profet. Na ol profet i sa kam na deliverim tok bilong God i go long ol pipel bilong God. Sampela taim ol king i sa deskraibim God, em wanem kain God. So sampela taim bai yumi rit, bai yumi lukim God yet i toktok. God yet bai i toktok long tok bilong en i kam long yumi. Taim yu wok long rit long dispela, bai yu painimaut tripela samting, tripela eria long we yumi risivim tok bilong God i kam long en. I kam long profet, na i kam long king, na i kam long em yet. Em yet bai i tokaut long wanem, em wanem kain God long laip bilong yumi tude. Oke, nau mi tekim sampela tok long hia. Mi raitim sampela tok long hia, na mi raitim. Na bai mi ritim pastaim. Na bihain yumi go long wan bai wan, na mi mekim explanation long en, na wanem mit insait long dispela tok bai yumi kisim long dispela de tete. Haleluya. First tok bilong yumi long dispela moning em i stap long Malakai chapter 3 na ves 6. Em Malakai chapter 3 na ves 6, em God yet em i tok. God yet em i tok. Sapos yu rit em, God yet em i tok. Em i tok olsem, "I, the Lord, I do not change." So, O descendant of David, do not destroy. I, the Lord, I do not change. Okay. Second tok bai yumi kisim long dispela moning em i tok olsem, long Numbers 23 na ves 19, em i rit olsem, "God is not a man that he should lie, nor a son of man that he should change his mind. Does he speak and then not act? Does he promise and not fulfill?" Okay, i kam daun long Exodus chapter 14 na 13 i go long 14. Bai yumi lukim deliverance bilong God antap long ol pipel bilong en. Okay, yumi rit i go daun long Jeremiah 23 na 27. Em i tok olsem, "I am the God of all mankind. Is anything too hard for me?" Okay, i go daun long Psalms 95, verse 3, em i tok olsem, "For the Lord is the great God, the great King above all God." Haleluya. Okay, lo go long New Testament, long Luke chapter 18 na verse 27, em i rit olsem, Jesus reply, "What is impossible with man is possible with God." I kam long Jeremiah, go bek long Olpela Testamen, Jeremiah chapter 10 na verse 6. Em i tok olsem, Jeremiah em i prea, na prea bilong en em i prea olsem, "No one is like you, O Lord. You are great, and your name is mighty in power." Haleluya. Okay. Nau bai mi lukluk, i gat narapela tupela las, i gat tupela las scripture na ves i stap, bai mi lasim wantaim yumi long dispela de. Nau, first scripture, yumi lukluk long Malakai chapter 3 na ves 6. Malakai chapter 3 na ves 6 em i tok olsem, "I, the Lord, I do not change. I, the Lord, I do not change." Sapos yu lukluk, yu lukluk na glasim gut dispela tok, em i tok olsem, "Mi dispela God bilong yupela, mi dispela bikpela God bilong yupela, mi no inap change." Change. Long yumi ol pipel bilong dispela graun, yumi save change. Samting bilong dispela graun em subject to change. Toktok bilong man i save change. Toktok bilong man i save postpone. But yumi lukluk long hia. Tok bilong God i tok long Hebrew chapter 13 na verse 8, em i tok olsem, "I am the same yesterday, today, and forever." Revelation chapter 22 na verse 13, "I am the Alpha, Omega, first and the last, beginning and the end. Sapos yu lukluk glasim dispela man, dispela God yumitupela i lotuim, em i antap moa, em i bikpela moa, em i no gat sinis. Toktok bilong en i no sa sinis. Toktok bilong en i no sa sinis. Toktok bilong en em sanap, em sanap. Nau, mi laik kisim tingting bilong yumi i kam olsem, yumi man bilong dispela graun, toktok bilong yumi i save senis. Taim wanpela man i plen long mekim kamapim wanpela samting, sampela taim hevi kamap, plen bilong en em bai postpone. Sampela taim wokabaut bilong wanpela man bai kam visitim famili, sampela taim i no sa wokaut, i no sa kam tru. Bat tok bilong God, taim em i toktok long en, em i toktok long en i kam long harim bilong yumitupela, na taim yumi hangamap long tok bilong en, tok bilong en em bai i stap forever. Na em i tok long Luk chapter 21 na ves 33, em i tok olsem, "Heaven and the earth will pass away, but my word will never pass away." So, church, taim yumi lukluk glasim dispela God bilong mitupela, yumi sevim tude, yumi lotuim tude, em i tokim yumi long dispela moning, that em i tok olsem, em i no sa sinis. Em i no sa sinis, em i stap forever. Oke, taim yumi lukluk long dispela, yumi tingim bek i kam long laip bilong mitupela, wanem samting that yumi go through in life. Haleluya. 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 Planti samting i save senis long laip bilong mitupela, bat God i no gat wanpela samting bai i senisim em. Tok bilong en i no inap senis. So yu lukluk go daun gen long Numbers 23 na ves 19, em i tok olsem, "God is not a man that he should lie, a son of man that he should change his mind. Does he speak and then not act? Does he promise and not fulfill?" Church, mi appreciate na tok tenkyu long Papa God long wanem samting i happen long laip bilong yupela ol tru long dispela Sande kam. Testimony bilong yupela i wok long apia long hia. Yupela kam na yupela sa testify long strong na pawa bilong tok bilong God, that yupela i sanap na prea long en, na yupela i sanap na spikim tok bilong God i go long en, wanem hevi that yupela, na Sista Jenny, em i kam sanap long hia, na i testify long strong bilong pawa bilong God long laip bilong dispela liklik gel. Em i no act long tok bilong en. Promis bilong en i no fulfil. Olsem nau em i tok ya. Does he speak and not act? Kwesten i kam long mitupela. Nogat ya. Taim em i spik ya, em i act lapun long tok bilong en. Na i make sure that tok bilong en em bai karim kaikai. Tok bilong en bai kamap fruitful long laip bilong mitupela. So dispela planti testimony that ol mama, ol papa, yupela wok long kam testify. Wanpela hap tok bilong God i stap long Hebrew chapter 6, wanpela hap rit insait long ves 6, ves 18, em i tok olsem, "It is impossible for God to lie." I hat long God long giaman. Na long hia em i tok olsem, em i no man bai giaman. Em i sanap long promis bilong en, promis bilong en bai fulfil. Na taim em i spikim tok bilong en, tok bilong en, em bai act upon long tok bilong en. Church, i kam bek long mitupela. Romans chapter 10 na verse 8. What does it say? The word of God is near you. It is in your mouth and in your heart. That's the word of faith we are proclaiming. Tok bilong God i stap pinis long maus bilong yu. Tok bilong God i stap pinis long hat bilong yu. You speak it out. You speak it out. Yu spikim tok bilong God aut long problems na hevi bilong mitupela. God i no inap westim. God i no inap westim. Tok bilong en i no inap wes nating. Planti long yupela i kam antap na yupela i testify. Mama i kam na i testify long hevi bilong en. Em i sanap na i call out long nem bilong Jisas long hevi bilong en. Haleluya. Em i act. Em i act upon long tok bilong en. Na promis bilong en long healing bilong mama, em i fulfil long laip bilong en. Olsem na long dispela moning, church, so yumi lukluk na glasim dispela tok ya. Haleluya. Haleluya. Long tok bilong God, olsem yumi tok ya, yumi harim, harim, harim na inap. Pinis. Na i pulap pinis insait. Na wanem yus bilong dispela tok i stap insait, we yu wok long holim i stap? Tok bilong God we i stap insait long yu, taim yu lukim wanpela sista long sait, wanpela brata long sait, olsem Sista Jenny, em i mekim, em i act long wanem samting that em i lukim dispela liklik ankol i mekim. Em i daun, em i no westim, bikos tok i stap pinis. Tok i stap pinis long en. Na wai na holimpas dispela tok i stap? Wai na ol i pasim dispela tok i stap long en? Em i mas speak out. Em i mas speak out long dispela tok. I go long deliverim dispela man, dispela meri, aut long dispela hevi em i stap long en. The word of God is near you. It is in your mouth and in your heart. That's the word of faith. Haleluya. Em tok bilong God ya i gat strongpela pawa long deliverim man aut long hevi. Olsem na taim em i tok, taim yu act upon long, yu spikim tok bilong God, em i act upon long tok bilong en ya. Na promis bilong en, bai promis bilong en bai i fulfil ya. Long Psalms 145, favorite scripture bilong mi, mi save oltaim, mi save rimainim mi long en. Em i tok olsem long last verse bilong verse 13. Em i tok olsem, "The Lord is faithful to all his promises and loving towards all he has made." Hallelujah. The Lord is faithful to all his promises. Woo! Ol promis bilong en ya, God is so faithful. God i sanap na i sanap yet. Olsem Malakai 3:6 i tok olsem, em i no save change. Promis bilong en i no save change. Em i sanap, tok bilong en em sanap, em sanap. So, yu na mitupela, yumi mas hang on long tok bilong en. Na taim em i tok olsem, "And loving towards all he has made." Husat em i kamapim ol? Husat ol i kamapim ol? Yumi ya, em kamapim yumitupela ya. Na em putim pinis spirit bilong en insait long yumitupela ya. Tok bilong en tu, em i stap insait long yumitupela ya. So every time yumi kisim ples bilong Papa God long act upon long wanem samting that come across long laip bilong mitupela. Papa God i stap long heven. Maus bilong en mitupela, han bilong en yumitupela, lek bilong en yumitupela. Yumi karim olgeta samting wokabaut wantaim tok bilong en. Na taim yumi lukim, yumi aplaim long laip bilong narapela, na bai i kam bek seif. Haleluya. So yumi lukim olsem, God i no save westim. God i no save westim. Promis bilong en i sanap, em sanap. Na em i save tok olsem, em i watch over long tok bilong en. Aisaia 55 na ves 11. Em i watch over long tok bilong en, na tok bilong en i go, i no kam bek empty long en. Tok bilong en we yu spikim ya, tok bilong en i kamapim wanem samting that yu spikim long en ya, em bai i kamap. Haleluya. So olgeta toktok bilong en concerning, olgeta tok bilong en i fulfil long laip bilong mitupela. Haleluya. So wanpela samting mi lukim long, go daun gen long ves, Jeremaia 23. Jeremaia 23. Jeremaia, sorry, 33. 32. Jeremaia 32 na ves 27, em i tok olsem. Sorry, bai yumi lusim Jeremaia pastaim. Yumi go long Exodus, Exodus. Kam long Exodus chapter 13. 13, 14, sorry. Exodus 14. Exodus chapter 14. Yupela gat Baibel, tanim i kam long Exodus chapter 14. Chapter 14, bai yumi rit long 13 i go long, yumi rit long 13 i go long 14. Oke, sapos yu lukluk long hia, em stori bilong ol Israelites. Ol i kamaut long Isip na, ol i kamaut long Isip na, ol i mekim sampela komplen bikos birua i kam klostu pinis. Na birua i kam klostu pinis. Oke, bai mi rit long, haleluya. Mi rit long 12, em i tok olsem, bai mi rit long 12 i go daun. Ol Israelites i komplen long Moses. Ol i tok olsem, long ves 12 em i rit olsem, "Don't we say to you in," sorry. "Didn't we say to you in Egypt, 'Leave us alone. Let us serve the Egyptian'? It would have been better for us to serve the Egyptian than to die in the desert." Oke, Moses reply. Moses reply na em i tok olsem, "Don't be afraid. Stand firm. You will see the deliverance of the Lord will bring you today. Hallelujah. Hallelujah. The Egyptian you see today, you will never see it. You never see it. Hallelujah. You never see again. Mi rit, sori, mi rit gen. Do not be afraid. Stand firm, and you will see the deliverance of the Lord will bring you today. The Egyptian you see today, you will never see again. I go daun long 14, em i tok olsem, the Lord will fight for you. You need only to be still. Hallelujah. The Lord will fight for you. Church, God bilong mitupela em warrior. God bilong mitupela em warrior. He will fight for us. Anything that yumi go through in life, heavy that yumi go through in life, i hat long mitupela, hardship that mitupela i go through, God bilong mitupela bai fight on behalf long mitupela. Em i tok olsem, the Egyptian you see today, you never see again. Church, problems na hevi yumitupela i wok long fesim long laip bilong mitupela. Haleluya. Taim yu stand firm na bilip long yu long God, long tok bilong en, wanem tok we i sut stret long wanem nid o hevi that yu fesim, na yu holimpas dispela tok, na yu sanap, na yu spikim dispela tok. God em i tok olsem, the deliverance you see today, not tomorrow. Tumora bai nogat, you see today. Nau yet, nau yet, nau yet, nau yet, bai yu lukim han bilong God long laip bilong yu. Na church, dispela tok i nidim faith bilong mitupela. Dispela tok em i nidim faith bilong mitupela. Yumitupela i mas gat bilip long dispela tok, bikos Mak 11 na ves 22, Jisas i asurim yumitupela long dispela, have faith in God. Yumi mas gat dispela bilip long God. Taim yumitupela i gat dispela strongpela bilip long God, antap long tok bilong en, bai yumi lukim olsem, God em bai kam tru long mitupela, long helpim yumitupela aut long ol problems na hevi that yumitupela i go tru long en. Yu lukim dispela na yu skelim, wanem kain hevi yumitupela i wok long fesim right now? Wanem hevi yumitupela i fesim right now? God i tok olsem, stand firm. Na yu stand firm long wanem samting? Yu stand firm long tok bilong en. Yu sanap strong long tok bilong en. Na yu sanap strong long tok bilong en. Taim God Papa em i lukim faithfulness bilong yu insait long tok bilong en, that yu sanap long en, em bai kam tru long yu tude. Em bai kam tru long yu tude. Na bai deliverim yu aut long wanem problems na hevi that yu go tru long en. Olsem na dispela kam long harim na understanding bilong mitupela olsem, God bilong mitupela ya, em warrior. Man bilong pait ya. Man bilong pait ya. Haleluya. Haleluya. I no inap lusim. Em i no inap lusim ol pikinini bilong en i stap nating. Em bai kam na sevim ol. Em bai kam bai deliverim ol aut. John chapter 14 na verse 18. Haleluya. I never leave you as an orphan. I will come to you. I never leave you without support. Em bai kam long yu. Haleluya. So tingim, God em i save kam tru long mitupela, long nid na hevi bilong mitupela. So nau yupela i lukim tok bilong en long Numbers. Taim sista, brata, taim yu testify long how many Sunday i kam ya, yu fulfilim promis bilong God. Yu fulfilim promis bilong God long laip bilong yu. Haleluya. So God i no man bai giaman. God, Baibel i tok em i no save sinis. Tok bilong en, em i tok olsem, "Heaven and the earth will pass away, but my word will never pass away." Haleluya. Luke chapter 21, verse 33. Whew, praise the living God. Haleluya. So yumi ken lukim olsem, deliverance bilong God bai kam antap long laip bilong mitupela, sapos yumitupela i faithful long sanap strong na holimpas tok bilong God, bikos em i tok olsem, stand firm, sanap strong, na bai yu lukim deliverance bilong God bai kam long laip bilong yumitupela, long nokimaut wanem ol problems na hevi long laip bilong mitupela. Haleluya. Yumi go moa yet, em i tok olsem, Jeremiah 32, verse 27, em i tok olsem, "I am the God of all mankind. Is anything too hard for me? Haleluya. God yet i toktok, i kam long harim bilong yumi long dispela moning. Haleluya. Is anything too hard for God? I gat wanpela samting i hat long God long mekim, o nogat? Church, nating. Nating. I no gat wanpela samting i hat long God long mekim. Haleluya. I no gat wanpela samting i hat long God long mekim. Olgeta samting em i stap long nus bilong pinga bilong en tasol ya. Em i tok, em bai kamap. Em i tok, em bai bagarap. Haleluya. Olsem na yumi lukim, i no gat wanpela samting i hat long God long mekim. Olsem long go bek long New Testament, Luke chapter 18 na verse 27, Jesus reply, "It is impossible with men and possible with God." Wanem samting i hat long man? Wanem samting i hat long man? Long God em i isi. Olsem na yu lukluk skelim i go wantaim dispela, Jeremaia em i tok long en, "I am the God of all mankind. Is anything too hard for me?" Yu skelim long en, na yu skelim long Jisas i toktok long New Testament long chapter 18, Luke 18 na 27, em i tok olsem, "It is impossible with men. It is impossible with," Haleluya. Em i tok olsem, "What is impossible with men is possible with God." What is impossible with men is possible with God. Wanem samting i hat long man long mekim, long God em i isi. Na yu lukluk skelim dispela, na yu lukluk skelim Jeremaia 32:27. "I am the Lord, the God of all mankind. Is anything too hard for me?" Yu lukluk skelim dispela tupela tok. Na yu skelim i kam long laip bilong yumitupela. Yumi skelim i kam long laip bilong yumitupela, we hardship, problem, yumitupela sa go tru long en. Haleluya. Hevi na problem that yumitupela sa go tru long en. Yumi komperim wantaim tok bilong God, nothing is impossible with God. I no gat wanpela samting i hat long God long mekim. God bai kam tru. But God bai kam tru long nid bilong mitupela. God bai kam tru na deliverim yumitupela aut long hevi na problem bilong mitupela. Haleluya. Praise the living God. Mi no inap longpela taim, but mi just go tru long dispela ol promises bilong God, o tok bilong God, long dispela moning, long enkarijim yutupela, openim ai bilong yutupela, bel bilong yutupela, long luksave wanem kain God yumitupela i sevim tude, wanem kain God yumitupela i lotuim tude. Haleluya. So that yumi ken kipim tok bilong God long tingting na bel bilong mitupela, na yumitupela wokabaut wantaim. Em i tok olsem, long narapela gen long Jeremaia chapter 10 na verse 6, em i prea bilong profet Jeremaia, em i prea olsem, "No one is like you, O Lord. You are greater and your name is mighty in power." Haleluya! Your name is mighty in power. Haleluya! So yumi lukluk gen long Philippians chapter 2, na verse 9 i go long 11, em i tok olsem, dispela nem God i exaltim em, em i high above every name. Every knee shall bow, tongue confess, na Jisas em i Lord of Lord, na em i King bilong olgeta king. Na bihain wanpela hap gen em i tok olsem, antap long heven ol i tokaut, aninit long graun ol i tokaut long dispela King Jisas. Haleluya. So nem bilong Jisas em i high above long olgeta nem. Nau, tude, church, kain kain nem em pulap long dispela graun. Kain kain bikman em i kam, ol i gat nem. Na planti man long dispela graun, ol i ruruim. Ol i ruruim ol dispela kain nem, ol i kam. But dispela kain nem, em bai pelim yumitupela. Dispela kain nem i no inap sevim yumitupela, but yumi look upon long dispela God bilong mitupela. Nem bilong en em i high above long olgeta nem. Na yumitupela i mas ruruim dispela nem. Yutupela i mas holimpasim dispela nem, bikos dispela nem em protector bilong mitupela, na dispela nem em weapons bilong mitupela. Em weapons bilong mitupela long taim nogut bilong mitupela. Taim mitupela i stap long wanem kain taim nogut bilong mitupela, dispela nem em i kamap pawaful long laip bilong mitupela. Taim yumi stap insait na yumi pilim pen insait long dispela hap, yumi call upon long nem bilong. Haleluya. Haleluya. So Romans 10:13. For everyone who call on the name of the Lord will be saved. Haleluya. So dispela nem tasol, taim yumi call upon long dispela nem, em bai sevim mitupela. Dipen long faith bilong mitupela. Mitupela mas gat strongpela bilip antap long ol dispela nem, long dispela nem, so that dispela nem em bai sevim mitupela. Haleluya. Long hard taim bilong mitupela, problems that mitupela go through in life. Taim mitupela go through in life, dispela nem em bai sevim mitupela. Dispela nem em bai provide bilong mitupela. Dispela nem em bai deliverim mitupela aut long problems na hevi bilong mitupela. Haleluya. Haleluya. So, sapos yumi lukluk long Revelation chapter 3, kam long Revelation. Tanim Baibel bilong yupela, second last scripture bilong mi long dispela moning. Revelation chapter 3. Revelation chapter 3 na mi rit long 10. Em i tok olsem, translation long NIV i rit olsem, "Since you have kept," haleluya, "since you have kept my command to endure patiently, I will also keep you from the hour of trials that is coming, sorry, that is going to come upon the whole world to test those who live on the earth." Mi rit gen, em i tok olsem, em i rit olsem, "Since you have kept my command to endure patiently, I will also keep you from the hour of trials that is going and come upon the whole world to test those who live on the earth." Church, sampela kain trials o sampela kain trials bai kam. Na bai long Baibel ya em i tok olsem, taim yumi kipim command, haleluya. Husat ol i no gat God long laip bilong ol, husat ol i no gat tok insait long laip bilong ol, em man nogut ya, man nogut ya i no save wari long ol, em nokim ol daun pinis. But taim yumi husat yu gat tok long laip bilong yu, yu gat Jisas long laip bilong yu, yu too dangerous long dis kingdom bilong dispela man. Yu too dangerous long kingdom bilong dispela man. Na dispela man ya em i tok olsem, em bai kam. Bai kam, bai testim husat ol faithful ones ol i stap long dispela graun. Olsem na tok yumi tok pinis ya. Haleluya. Tok yumi tok pinis ya. Long Malakai 3, na ves 6 ya, "I am the Lord, I do not change." Sapos dispela God em i no save senis. Na Jeremiah 32, na ves 27, "I am the Lord, the God of all mankind. Is anything too hard for me?" Na sapos yu lukluk skelim dispela tok i kam daun, na long dispela tok nau, em i tok olsem, God bai alauim dispela trials em bai kam na testim ol faithful ones. Yu husat yu gat Jisas long laip bilong yu? Yu husat yu gat God long laip bilong yu? You are too dangerous long kingdom bilong dispela man. Na dispela man em bai aftarim yu na atekim yu. Church, tok bilong God long Exodus chapter 14 na ves 13, em i tokim mitupela olsem, "Stand firm. Stand firm, and you will see the deliverance of the Lord today, come upon you today, not tomorrow, today, today." Sapos tok bilong God yu holim pas, na yu act upon long tok bilong God, na yu spikim tok bilong God towards long wanem hevi that bai kam upon long laip bilong yu, church. Long liklik kona, long banis bilong yu, long haus bilong yu, bai kam. Sampela taim, bai hat liklik. Nau yu sindaun, wanpela nius i kam, i toktok long dispela. Wanpela nius i kam long left side, i toktok long dispela. Wanpela nius i kam long right side, bai toktok long dispela. Bai yu mekim wanem? Bai yu mekim wanem? Em sampela kain testing ya kam, sista. Wanpela kain testing ya kam, brata. Yu sanap firm, sanap strong. No, I am a covenant child of God. I am a covenant child of God. Mi save long right bilong mi. You stand and speak the word of God. What does it say? The word of God is in you, inside you. Em i stap insait long yu, i stap long maus bilong yu, i stap insait long hat bilong yu pinis. That's the word of faith I'm talking about. Yu spikim, because God em i promisim mitupela olsem, He is faithful to all his promises. He is faithful to all his promises and loving towards all he has made. Husat i kamapim ol, em yumitupela ya, i putim pinis Spirit bilong en insait long yumitupela ya, i putim pinis tok bilong en insait long yumitupela ya. Olsem na wanem yus bilong dispela tok? Taim yu stap insait, yu stap long wanpela liklik banis bilong yu na bednius i kam long left na right, yu sanap. Yu sanap. Yu covenant child of God ya, yu sanap. Haleluya. Olsem na dispela kain testing em bai kam. Bai testim yumitupela long liklik banis bilong yumitupela. Bai testim yumitupela long rot. Bai testim yumitupela antap long bas o long wokples bilong mitupela. But church, sanap strong. Sanap strong. Liklik topik bilong mi that mi raitim antap, pastaim mi rit long moning, em i tok olsem, "Be strong in the Lord and in his mighty word." Haleluya. Taim yu holimpas strong tok bilong en long laip bilong yu, bai yu lukim olsem, God bai kam tru long yu na deliverim yu aut long problems na hevi that yumi go tru long en. Yumi luksave olsem, graun ya yumitupela i stap. Hau bai yumi avoidim? Hau bai yumi abrusim? Bai yumi go tru yet. Bai yumi go tru yet. But long putim dispela kam long tingting na bel bilong mitupela, that yu na mitupela mas holimpas tok bilong God. Na yumitupela i mas gat bilip long en, so that yumi lukim tok bilong God em bai wok long laip bilong yumitupela. Haleluya. Oke, i kam long las skripsa bilong mi long dispela de, em i stap long Ephesians chapter 5. Ephesians chapter 5. Haleluya. Ephesians chapter 5. Tok bilong God long Revelation chapter 3 na verse 10, em i helpim yumitupela, em i strongim yumitupela. Tete bai yumi lukluk gen long narapela sait bilong dispela tok gen, i stap long Ephesians chapter 5, na bai yumi rit long 15 na 16. Haleluya. 15 na 16, em i tok olsem, "Be very careful then. Be very careful then how you live, not as unwise, but as wise, making the most of every opportunity, because the days are evil. Therefore, do not be foolish, but understand what the Lord's will is." Haleluya. Understand what the Lord's will is. Em tok bilong en. Bai yu mas understandim. The days are evil. Kain kain hevi, troubles, em i wok long kam. Sista Skoli wok long toktok long, Sista Skoli em testify long hevi kamap, ol hevi kamap long ol wokman meri bilong en long hap. But em i tokaut long wanem position bilong en insait long God, na em i tokaut long covenant right bilong en. Na ol narapela ol i pundaun long dispela virus. Na sista em i safe. But ya, yumi lukim olsem, em de ya, em de ya, em hevi ya, i kam wantaim hevi bilong en ya. Na kam wantaim hevi bilong en ya, tok ya em i tokim mitupela olsem, yumitupela i mas gat dispela wise tingting bilong yumitupela. Na yumitupela i mas wokabaut wantaim gutpela tingting, gutpela save, gutpela planning. No ken kirap nating nating. No ken putim God i go long baksait. Yu mas putim God first priority long mind na hat bilong yu. Bipo yu mekim dispela wokabaut i go long wokples bilong yu. Bipo yu mekim dispela wokabaut i go kalap long kar, o yu go we. Yu no save olsem, densa i stap long hap. Every time putim God first long mind na hat bilong yu, long wokabaut bilong yu. Bikos long hia, em i tok olsem, taim opportunities i kam, yu mas hang on long en. Move on wantaim. Bikos dispela de, em i no gutpela de. Larim will bilong God, em bai tek ples long laip bilong yu. Haleluya. Holimpasim tok bilong God. Stand firm antap long tok bilong God, so that yu ken lukim deliverance bilong God antap long laip bilong yu today, not tomorrow. Today, today. Olsem na dispela i ken helpim mitupela olsem, ol kain kain trials em bai kam. Em bai kam left and right long laip bilong mitupela. But church, mi laik encouragim yupela long dispela moning olsem, stand firm in the word of God. Stand firm in the word of God. Sanap strong insait long tok bilong God. Em tasol long helpim mitupela long abrusim ol kain kain hevi kam. Nau planti man i wok long kam kisim sut long ol i teks i go long olgeta pon. Olgeta pon. Yumi husat yumi stap long Kimbe ya, namba bilong yumi ya, em Digicel i save pinis ya. Man, em teksim olgeta toksave i go long yumi long olgeta kona long dispela hap, bai yumi kisim sut. Haleluya. Haleluya. Na long dispela moning, sista askim olsem, yupela husat i stap insait long dispela moning, putim han i go antap sapos yu kisim sut pinis. Na yupela i no putim han i go antap. Tenkyu stret, a? Yupela i save long covenant rait bilong yutupela. A? Yupela i save long covenant rait bilong yupela. Yupela gat God i stap. God i stap na yumi stap, a? Yumi lukluk antap long man, man bai felim yutupela. Bat God i no inap felim yutupela long tok bilong en. Olsem na long dispela moning, yupela putim hat bilong yupela na tingting strong long yupela olsem, yupela covenant child of God, wai na yupela kisim sut? Wai na dispela sik bai kam long yu? Bai nogat ya. Haleluya. Olsem na dispela em wanpela bikpela samting. That hau yupela act upon long tok bilong God, na yupela muv ya. Na mi tenkyu stret long Numbers 23 na verse 19, that em i fulfil long testimony bilong yupela. Mi laik ripitim gen, em fulfil long testimony bilong yupela. Taim em i tok olsem, does he speak and not act? Does he promise and not fulfill? Haleluya. Man, testimony bilong yupela ya, em fulfilim promis bilong God ya. Na testimony bilong yupela ya, God i act upon long tok bilong en ya, bikos yu spikim tok bilong en. Na hevi aut. Sista Jenny, em i testify long liklik gel ya, em bai dai pinis. But bikos God em i stap. Jenny, em i save long covenant right bilong en. Na taim em i putim han, pawa i muv. Haleluya. Haleluya. Na i deliverim dispela meri, liklik gel ya, aut long problems that em i go through in life. Tupela attack, yupela lukim. Tupela attack. Em pasin wok bilong Satan ya. Wok bilong Satan ya. But thank God, em i kamaut laip, na em i stap today. Na tete, em i stap wantaim yumi long dispela moning. Yumi paitim han long God. Haleluya. Haleluya. Praise God. God em gutpela God. God em higher and highest God. God em stronger and strongest God. Haleluya. God is greater and greatest God. God is stronger and strongest God. Haleluya. Ooh, praise the living God. I praise you, Lord. Thank you. Thank you long tok bilong God long dispela moning. Kam long harim bilong yupela. Na God i ken blesim dispela tok long bel bilong yupela.